Бисмиллахир-рахманир-рахим. Ассаламу Ӏалайкум, мел салам-маршалла ду вайн нохчийн къоме. АллахӀ Дала аьтто бойла вай. АллахӀ Делан къинхетамца долуш, хӀара дукха чӀогӀа хала вай хӀокху дуьнен чохь хьабохьуш болу маршонан, бусулба дин, и Делан некъ Дала йохкийча, чекхдовла, и вай нохчийн пачхьалкх Ичкери маршонца а долуш, бусулба а долуш, АллахӀ Делан некъ а долуш, дуьненан а, эхартан а АллахӀ Дала шен къинхетамца Дала дехьадойла вай. Тахана хӀокху дуьнен чохь баккхий хийцамаш бу хуьлуш, дукха чӀогӀа дуй, вай нохчийн къоман, вай маршо, вай нохчийн пачхьалкх Ичкери сийларамца, юханехьа АллахӀ Делан гӀонца айбаделла. И вайн тӀехь латтийна йолу харцо, къизалла, эцу керста Российский империн злано дуй, вайн тӀехь веками йина йолу геноцидаш, убийстваш массовый, тирания дуй, военный преступленеш дуй. И ша мел долу хӀума АллахӀ Делан къинхетам, и Делан гӀонца хӀара дуьне а дуй тахана, и вопрос эцу тӀехь дуй, айба а айбина, цу тӀехь дуй, и болх дӀа а болийна, эцу Украинехь хӀоьттина боьдуш болу тӀом, и дукха чӀогӀа дуй, и къизалла, дукха чӀогӀа хӀокху дуьненан кхераме хилар, хӀокху дуьненан и бода, и сингаттам, и убийстваш, и пытканаш, и массовый дуй хӀокху дуьнен чохь къизалла мел долу хӀума латтош, и хӀокху дуьне а гучуделла, и дуьне а цхьана дуй, цхьана вовшах кхетта цхьаъ хила дӀа а хӀоьттина, Дала мукъалахь тахана дуьхьал эцу империн АллахӀ Дала эцу боьхачу дуй, двухглавый, эцу империн зла олуш эцу Россина, иза хӀаллакъеш, хӀаллакьхуьлуш дӀа а йолуш, АллахӀ Дала хьабохьуш дӀахӀоттийна некъ бу хӀара, Дала мукъалахь. Цундела цхьана хӀуманна са а ма гатде, шега дӀа а ма довла. АллахӀ Делан гӀо вайна кхача а кхаьчча, АллахӀ Делан къинхетам, Дала ша бакъонца Делера шен гӀо хилар, мел чӀогӀа вай тахана хӀокху тӀаьхьаллера хӀокху шина тӀамца схьаэцна хӀокху 30 шар чохь хьегна болу бала, вайн тӀехь латтийнарг, вайн тӀехь кхоьллинарг, вайн тӀехь цара дуй бина болу ницкъ, вайн дайина долу къам вай цистина дуй, дукха инзаре хӀокху дуьнен чохь дуй, даккхий хӀума баланаш санна ду. Вай чекхболуш, и АллахӀ Дала шена гуш хилла кеппара, и собар вайгахь тоьана хилар, и цхьана минотан, и цхьана дийнахь дуй, хӀара вай айбина йолу маршо, нохчийн пачхьалкх Ичкери байракх вахьа ца юьллуш дуй, къонахаша и байракх айбина, АллахӀу акбар бохуш дуй, и айбина дӀатоьхна а ю вай, АллахӀу акбар бохуш дуй, Делан цӀарца тахана хьайоӀуш ю вай, Дала мукъалахь, и АллахӀу акбар бохуш, эцу вай даймахкахь дӀа а тухуш, эцу маршонца, Дала мукъалахь, вай гергахь ду шуна дуй. ХӀокху дуьненахь массанхьа айбина дуй, лаьтташ вай хьал ду шуна, эцу юкъахь дуй, и вай тӀехь лелийна мел йолу дуй, и харцо, иза, Дала мукъалахь, цуьнах бекхам а хуьлуш, и гӀазкхий, Российский империн зла, церан иза хьалхаваьлла, иза боьха Делах даьлла, и мостагӀа, и хьакха Путин, иза привлечь веш, цуьнан военный мел йолу, и приказ выполнять деш йолу преступный, иза, цуьнан и эскар дуй, иза привлечь деш, и царна бохк берг национал-предательш дуй, уьш дуй, дукха чӀогӀа дуй, царна и йохуш йолу цара йина йолу преступлениех дуй, и бекхам дӀа а кхочуш, иза хьал герга кхаьчча ду, цу тӀехь дӀабуьйцуш болх бу, и цу тӀехь Дала мукъалахь, цхьаъ хилла хӀара дуьне дӀа а хӀоьттина, тахана и йистехкар долуш хьал ду. Иштта дуй, АллахӀ Делан пурбанца, Дала мукъалахь, ас сайн цӀарца хӀокху дуьненан массанхьа йина, дӀаяхьийтина обращенеш ю, Америка пачхьалкх цигахь дуй, церан президент Джозеф Байден, цуьнан вице-президенте, иштта Сенат, Конгресс, церан госсекретариате, хӀокху дуьненан юкъахь йолу яккхий пачхьалкхашка лидершка, европейский эцу агӀор дуй, хӀара международный вай дуьненан юкъера бакъонаш ларъеш йолу организацеш, тӀаккха эцу пачхьалкхаш агӀора, тӀаккха Дала мукъалахь уьш, тӀаккха цу тӀехь дуй, дӀабуьйцуш болх бу, тӀаккха дӀа а кхаьчча, эцу тӀехь дуй, и тергало а йолуш, и вай хӀокху 400 шера чохь эцу йина обращеница вай хьабеана болу некъ, тӀаккха вай хӀокху дуьненан хьалха на первом рубеже, хӀокху дуьненан юкъера и пачхьалкхаш, къаьмнаш дуй, и вайна тӀехь лаьтташ болу бала, сингаттам дуй, иза тӀе а ца кхочуьйтуш, иза Российская империя зла, иза преступная дуй, хӀокху дуьненан дуй, кхераме а йолуш, иза пачхьалкх хилар, и бакъо дуй, кхайкхамца вай лаьтташ хьадеана къам хилар, тӀаккха и айбина нохчийн пачхьалкх Ичкерин байракх хӀокху дуьненан маршонна дуй ларъеш лаьтташ хилар, и кхайкхамца, тӀаккха и вай тахана бина болу кхайкхамаш хӀокху дуьненан хьалха дуй, даимна эцу европейский, Америка хила иза дуьненан мировое сообщество, массо а къоманашка дуй, тхо хьалха лаьтташ ду шуна, вай мел болу лидераш бина болу кхайкхамаш дуй, эцу тӀехь бу иза дуй, хӀокху дуьнене обращаться деш, тхо хьалха на первом рубеже дуй, эцу дукха чӀогӀа къиза эцу двухглавый, проклятый Российской империи зла лаьтташ ду шуна, уьш диктаторш бу шуна, уьш тиранаш бу шуна, уьш убийцаш бу шуна, уьш дукха чӀогӀа дуй, кхераме зуламхой бу шуна бохуш, иза хӀокху 400 шера чохь вай хӀокху дуьненна дӀахазийта гӀерташ бина болу кхайкхам, тахана хӀокху дуьненна АллахӀ Дала дӀа а хазийтина, хӀара дуьне тахана вовшах а тоьхна, как никогда дуй, дӀа а хоьттина, Дала мукъалахь, и вай тахана хьабеана некъ, иза бакъ хилар, иза хӀокху дуьненна и тӀе ца кхачийта гӀерташ дуй, лаьтташ хилар, и царна и гуш ду, и кхето Дала мукъалахь вай массо а агӀор дуй, довзуьйтуш ду, хоуьйтуш ду, вахьдиллина а ду, иншааллахӀ, сийлахь волчу АллахӀ Делан ницкъ бу, и ницкъ цуьнгахь цхьаьнгахь бен бакъ бац, важиг ша ерг дуй, цхьа а хӀума а дац дуй. И вайна хаа хаьа, и Делан кара болу дакъа бер, тхайн синош дуй, вахьдехкина, хӀокху 30 шера чохь тӀаьхьаллера дуй. Эр ду вай, хӀокху шина тӀам юкъахь хьабохуш болу некъ, Дала мукъалахь, Делан дуьхьа, бусалба динан дуьхьа, вай нохчийн пачхьалкх Ичкерин маршо, эцу вай дайша шайн дӀаделла долу синош дуй, иза сий-ларам ларбеш, эцу вай къомо дуй, ларбина болу вай нохчалла, вай бусалбалла, вай истори дуй, вай Делан некъ дуй, иза ларбеш, Дала мукъалахь, таханлера де тӀекхаччалц дуй, иза хьадохуш ду, АллахӀ Дала шен къинхетамца иза импери Россия карахь доций, я царна йохкийла йолу дуй, эцу миллионный арми тӀехьа лоьцийна йолу иза национал-предательш карахь доций, и церан ямартлонаш, и церан боьхалла, церан харцо хӀокху дуьненна гучу а йоккхуш ду, уьш йохьуш хӀиттош, АллахӀ Дала тахана хьан гойтуш хӀума дора гучарна дуй, кхетам болчарна, Делах тешачарна дуй, доӀа деш болчарна дуй, бакъ бусалба болчарна дуй. Цундела вай нохчийн къоме ларлолаш дуй, шайн доьзал ларбелаш дуй. Дукха хан яц шуна, вай гергахь ду шуна, хӀокху дуьненахь и Россия империя, и двухглавая империя зла хӀаллакьхила дӀа а йолуш дуй. Царна бохкабелларш, хӀокху дуьненахь, эхартахь эцу байракх двухглавый дӀа а тоьхна, эцу кӀел бахана, Далла дуьхьал даьлла долу, и гойтуш, АллахӀ Дала гойтуш ма ду, эцу боьхачу, эцу гӀазкхаша дуй. АллахӀ Дала дукха чӀогӀа дуй, дуьхьал хӀокху дуьнен чохь дуй, цара санна лелийний теша аьлла, дукха чӀогӀа къизалла лелийна, боьхалла, харцо лелийна къам ду иза, импери ю иза дуй. Иштта хӀокху дуьнен чохь дукха къаьмнаш дуй, чистина цара, дукха къаьмнаш тӀехь преступлениш йина цара дуй. Вай нохчийн къоман тӀехь дуй цара мел лелийна йолу къизалла, харцо, преступлениш, убийстваш дуй, массовый. Уьш шадерг а тахана кхета а кхеташ дуй. И хӀун пачхьалкх ю, и хӀун боьхалла ю, и хӀун Делах даьлла дуй, Далла шех гена даьккхина, эцу боьхачу дуй, шайтӀан тобанна дуй, тахана дохка а делла, эгӀа а делла, дакъаза долу, эцу рицкъанах, эцу ахчанах, эцу цара кхуьйсуш йолу хӀуманах, тахана иштта дакъаза болу эцу тобанах ларло, эцу импери, цуьнах, эцу боьхачу импери зла, российский олуш йолу, цуьнах ларло. Шуна дӀахаза. Ларлахь, ца ларлахь, и хӀоранна шена кхочур долуш ду иза, Амма цхьа хӀума ду шуна, нохчийн къам, нохчийн пачхьалкхан истори, нохчийн доьналла, къонахалла, хӀокху дуьнено цецбуьллуш сий-ларамца дерг, хӀокху дуьнен чохь Аллаху акбар бохуш хӀоттийна а ду шуна дуй, Аллаху акбар бохуш хьадогӀуш ду шуна, и Делан цӀарца дуй, и Делан дуьхьа баккъал моттарнаш йоцуш дуй, и Делан дуьхьа долуш, хӀокху диъ бӀешар чохь къонахаш лардеш хьадеъна а ду шуна дуй. Тхайн синош вахьдехкина, хӀокху дуьнен чу йоккхуш йолу зама, цига, эцу некъа царний дуй, къа а хьоьгуш дуй, Дала мукъ лахь, хӀокху дуьнен чу дахар мел ду дуй, эцу тӀехь хир долуш, эццул беза сийлахь некъ бу шуна, и ларбечарна АллахӀ Дала сий-ларамца дуй, ларбеш чекхбовла Дала аьтто бу, ца ларбеш берш, ца кхеташ берш Дала нисбо, и ца нислуш берш Дала вай гена а бовр ду. Цундела тахана дуьненахьа хӀинца тӀаьххьара хилла болу хаамца, Дала мукъ лахь, Америкера Сенато, и Российская империя дуй, и империя зла, иза дукха чӀогӀа дуй, террористическое государство аьлла признать дина, и боккха а бу, и Делан къинхетамца, кхин йоккха заман чохь дуй, вай цара бех дан гӀортар, вайна тӀехь кхоьллина цӀераш, вайна тӀехь цара мел лелийна йолу, иза хьовзийна АллахӀ Дала царна дӀакхаьчча, хӀинца эцу юкъахь и дакъа мел лоцург, хӀокху дуьненан юкъера международный уголовный судехь дуй, иза рассматривать деш, Гаагский военный трибуналехь цара мел йина йолу преступлениш, цаьрца дакъа лоцуш, царна гӀо мел динарг, Украине бахана хир, цӀахь хир, бен дац, миччанхьа эцу российский двухглавый дуй, и орёл империи зла, и боьха Далла дуьхьал даьлла эцу керста дуй, гӀазкхий дуй, байракх эбина, цу кӀел мел вахана дуй, и дакъа лоцуш берш, и царна наказание, тӀаккха царна бекхам хир болуш бу шуна дуй. Цундела ца хуучарна, ца кхетачарна ларлуш, нислуш, кхин хӀума дацахь дуй, шайн доьзал шаьш ларлуш, дӀадерзалц, хӀара оха йист яьккхалц, хӀокхунах йист дукха чӀогӀа йоккхур йолуш ю шуна Дала мукъ лахь, дукха чӀогӀа ер йолуш ю шуна, цхьана минотана я шеко яц шуна, Дела, АллахӀ Делан карахь буй ницкъ дуй, и буй, вай тешна а ду, вай Делан кара дӀаделла а ду, и йист гергахь ю Дала мукъ лахь дуй. Сийлахь волчу АллахӀ Дала вай къомо сатийсина йолу маршо, вай къомо тахана хӀокху дуьнен чохь гойтуш долу хаза гӀиллакхаш дуй, вай къомо нохчий дуй, вай тахана хьабеана болу сийлахь беза гӀазот долуш, дукха чӀогӀа Делан цӀарца, бусалба динца, и маршо некъанца дуй, вай нохчийн пачхьалкх Ичкери дуй, хӀокху дуьненан масал гойтуш дуй, ваха биллина болу и некъ, и истори дуй, иза ларам чекхбан АллахӀ Дала шен гӀонца дуьненахь, эхартахь АллахӀ Делан къинхетамца долуш Дала чекхдолуш Дала аьтто бойла вай. Цундела хӀокху дуьненан хӀинца массо а меттигашкахь и принять деш ду шуна, иштта Украинехь Дала мукъ лахь дуй, церан Верховная Рада Украины дуй, цо принять дина закон ду шуна о признании независимой Чеченской Республики Ичкерия аьлла. Цу тӀехь Дала мукъ лахь дуй, церан хьаькамаш, церан куьйгалхоша, церан президент, массо а агӀор дуй, цаьрга дӀаяхьийтина, обратиться дина, тӀаккха массо а агӀор баркалла олуш, тӀаккха вай къомо Украина поддерживать еш хилар, украинец хилар, тӀаккха Дала мукъ лахь, цигахь дуй, и толам бохуш, вай нохчийн пачхьалкх Ичкери, цигара дуьйна Кавказ маьрша йолуш, нохчийн пачхьалкх Ичкери дуьне маьрша долуш, хӀара хьал дӀахӀуттур долуш, цу тӀехь беш кечам бу. ТӀаккха цундела вай тахана хьекъалца, вай тахана хӀокху дуьненан юкъера бакъонашца, хӀокху дуьненан юкъера Ӏилманца дуй, АллахӀ Делан Ӏилма хьалха а дохуш, эцу Ӏилманца Дала мукъ лахь, эцу бакъонца, эцу хьекъалца и толам ваха а дуьтуш, иза баккха а боккхуш, иштта дуй, и закрепить деш чекхдолуш ду, тӀаккха массо а вай хӀокху маршонан некъа тӀехь воллуш верг, къахьоьгуш верг, шега лацалуш долу, ша варлолчохь дакъа а лоцуш, къахьоьгуш ву Дала мукъ лахь дуй. АллахӀ Дала цу тӀехь барт болуш, аьтто а болуш чекхдолу, эцу вай тӀаьхьалонан, тӀаккха оха сатуьйсуш дерг, тахана и даржалший, кхидерг оьшуш эцна доьзна дац, оха тахана сатуьйсуш дерг, эцу вай тӀаьхьалонан хьалакхийна хӀокху дуьненахь дуй, яккхий пачхьалкхашкахь Дала мукъ лахь дуй, къонахий, кӀентий, мехкарий бу, Европехь, массо а пачхьалкхашкахь, Америкехь дуй, яккхий образованиш получать деш, Церан и дукха чӀогӀа дуй дахар а, дуьненан юкъера дуй и хьал довза а дуьйш дуй, дукха чӀогӀа дуй, хьекъалца, кхетамца дуй, шайн и профессеш белхаш а беш, университеташ, академиш, аспирантура, институташ йохуш дуй, вай кегий нах бу, мехкарий бу. АллахӀ Дала уьш дукха бахабойла, АллахӀ Дала церан аьтто бойла, оха Дала мукъалахь цара и некъ хьа а боьллур бу, и некъ ван а буьллур бу, эца вай тӀаьхьалона дукха чӀогӀа вай нохчийн пачхьалкх Ичкери сий-ларамца айбина байракх йолуш, нохчийн пачхьалкх Ичкери маршонца а йолуш, уьш вай хаза дӀа а хӀиттина, хаза президент а хоржуш, хаза правительство а хоржуш, парламент а хоржуш, дукха чӀогӀа дуй, эца хьалакхиъна, эца поколени. Оха хьалдевлла, хӀара хьабеана болу, хӀо буха висинчо дуй, хаза совет старейшин, баккхийчеран иза агӀо дуй, латта а еш, царна и некъ а гойтуш дуй. Уьш нисбеш, царна гӀо а деш, аьтто а беш, иншаллахӀ, ният вай Делан дуьхьа, бусалба дин, вай нохчийн къам дика масал а долуш, хӀокху дуьненан даккхий гергарлонаш санна, Дала мукъалахь вай маршо дуй дӀахӀоттош, цу тӀехь ният ду, АллахӀ Дала цу тӀехь вай чекхдолу Дала аьтто бойла. Вай тахана шайх Мансур дуй, Дала декъал войла, имам Кавказа дуй, цо латтийна болу вайна хӀара некъ дуй, тахана корта айбина йохка айча дуй, сацийсина болу чекхбаккха. Вай устаз Кунта-Хьаьжа, Дала шайн синош дӀаделла цара, декъала хилла уьш дуй. Эца некъ ларбеш, и сий лардеш, Делан гергара болуш дуй, нах болуш, и ойла еш дуй, цара вахьабиллина болу и некъ, тахана и галбаккха гӀерташ, эца тӀехь дуй, дацар дуй, хийла дуй, и харцо лелош дуй, мел лаьттина, церан АллахӀ Далча эца харцо чекх ца долуьйтуш, церан сий-ларам айбина, иштта дуй, тахана хьабохуш болу вай хӀара некъ дуй, Дудаев, Масхадов, вай декъала мел хилла болу кӀентий, тахана бух бисина болу хӀара маршо, некъ, хӀара байракх, АллахӀ Делан цӀарца дуй, айбина хьабохуш мел болчу, АллахӀ Дала йохкийча, и вай тӀаьхьало иштта и хӀун ду а хууш, и ларам а болуш, барт а болуш, сий а долуш, и тахана кхечу пачхьалкхаш чу йохуш йолу вайна эр ду вай идеологиш дуй, церан дуй, харцонаш, хӀун ю, тахана иза кхета а кхеташ дуй. Тахана вай нохчийн къам дуй, хьалха даккха, вай нохчийн къам маршонна доцуш дуй. Эццахь цхьана копейка кхуссий, цхьа тобанаш вовшах тухий, хӀун яхьа дина дуй, хӀорш дуй, религиозный агӀор дуй, вукху агӀор, кхечу агӀор бохуш. И шайн пачхьалкхан интерес, эца разный российский империя зла ду. Цаьрца барт бан, цул тӀаьхьа и вай йохка а йоьхкина, шайн гӀуллакх хьалха даккха дуй. Вайн тӀехь и харцош лелош, веками дуй, хьаяхкина йолу пачхьалкхаш юй, бусалба динахь, керста динахь, уьш йовза а йовзуш, царах ларлуш, хӀокху дуьнен чохь веш политика, веш дуй, тӀаккха динца долу хӀума, веш бусалбал, веш Делах тешар, вай веш нохчийн пачхьалкх Ичкери бух чӀагӀбеш, веш нохчий дуй хууш, бусалба дуй хууш, хӀокху дуьненахь цхьаьна ца баккхабелла болу толам, эца боьхачу Россия империя злагара толам баьккхина, АллахӀ Делан цӀарца нохчийн къам долуш дуй, дукха чӀогӀа сий-ларам истори долуш къам дуй хууш, вай Дала мукъалахь дӀахӀотта, кху дуьне дахар мел ду чекхдовла АллахӀ Дала. И хьекъал лойла вайн, и кхетам лойла, и барт лойла вайн. Цхьана хӀуманна шек дӀа а ма долу, цхьана хӀуманна кхидӀа са а ма гатде, дукха хан яц шуна. Гергахь ду шуна вай Дала мукъалахь, ша деш хӀокху дуьненахь массо а пачхьалкх дӀасадевлла, тӀекхача аьтту боцуш, веш даймахкахь Дала мукъалахь ша деш вовшах кхетта, доккхуш сагӀа долуш, зикарца дуй, доӀанца дуй, Деле дирзина, Деле беш кхайкхам болуш дуй, вовше дуй, баккъал дуй, и вай тахана хӀокху эца Делан мостагӀаш вай бохийна болу барт, Делан мостагӀаш вай вовшах даьккхина долу гӀиллакх-гӀуллакх дуй, иза вовше дуй, кхин а чӀогӀа бартанца, кхин а чӀогӀа дуй, сий-ларамца дуй, Дала мукъалахь дӀа а хӀоттийна, АллахӀ Дала чекхдолуш, Дала аьтту бойла вай. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. حسبي الله ونعم الوكيل. إنا لله وإنا إليه راجعون. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الله. الحمد لله. لا إله إلا الله. الله أكبر. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. АллахӀ Дала аьтту бойла вай. АлхьамдулиллахӀи Раббил Ӏаламин. И мел болу хастам вайн веза воккхачу сийлахь волчу АллахӀ Далла цхьаьна бу. Ӏадика йойла, марша Ӏойла. АллахӀу акбар!